Nova turistična sezona je pred vrati in na njo se pospešeno pripravljajo tudi v zgodovinskem mestu na skrajnem jugu Hrvaške, seveda v Dubrovniku. Svaki dan je drugačiji, svaki dan imate novo neko iskustvo. Zna tu biti ludi stvari. Mi smo se nešto onako vodiči između sebe dogovarali kad bi izdali knjigu od pitanjima koji nam gosti postavljaju, da bi to bio svjetski bestseller. Prejšnji mesec so tu prešteli med 10 in 13 tisoč nočitev na dan. Največ gostov prihaja iz Velike Britanije, ZDA, Nemčije, Francije, Poljske in tudi domače Hrvaške. Ali sigurno je da mi nismo u glavnom interesu ni Slovenaca, ni ostalih tržišta u okolini za ljetno putovanje. Znam da ima dosta Slovenaca na Pelješcu i dosta na Korčuli. Korčulu baš vole. Je li to radi Olivera ili radi krajolika ili radi Spize, oni će bolje znati. Sogovorniki pa menijo, da bo novo sezono krojila zlasti negotovost na Bližnjem vzhodu. Vjerujem otprilike da će realizacija u konačnici biti 10% manja u odnosu na prošlogodišnji broj noćenja. Ko so zabeležili izjemen obisk, presegli so 4 milijone nočitev.